Governu aprova Dekretu-Lei Orgánika Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nian. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira, loron 15 fulan Janeiru tinan 2025, iha Palásiu Governu Dili. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, Konsellu Ministru aprova ona lei orgániku ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Iha mós objetivu prinsipál husi lei orgániku ne'e mak atu fornese estrutura orgániku funsionál ne'ebé adekuadu hodi hala'o ninia atribuisaun no garante implementasaun ne'ebé efikás ba programa no atividade hirak ne'ebé define ona iha Planu Estratéjiku 2024 to'o 2028, no iha Programa Governu Konstitusionál dasia ba área komunikasaun sosiál nian. Aprovasaun seluk maka rezolusaun governu nian, depois aprezenta husi, ohin SEKOM nian aprezenta husi Ministériu Prezidénsia, Konsellu Ministru i señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál rasik. Ida seluk rezolusaun ida sobre etapa sira, sekuénsia sira ke Ministériu Administrasaun Estatál durante ne'e halo, desde governu sira anteriór, sobre prosesu sira liga ho desentralizasaun administrativa. Ita hatene katak desde anu 2002, restaurasaun independénsia, governu sira uluk to'o governu atuál, kontinuasaun ho polítika desentralizasaun administrativa i podér lokál, ne'ebé ke lei lubuk ida entrada em vigor ona, Parlamentu aprova tiha ona, hanesan lei podér lokál i desentralizasaun administrativa, lei divizaun administrativa, ho lei finansiamentu munisípiu nian. I mós ita hatene, iha nonu governu desde inísiu governasaun, eleva ona husi nivel administradór munisípiu sira ba sai ba prezidente autoridade iha munisípiu 12. I mós ke alterasaun ba lei RAEOA nian. Ne'e maka kalendáriu ne'e importante loos, sekuénsia prosesu sira ita atu atinje, depois de investimentu lubuk ida ba polítika desentralizasaun fazeada, uluk deskonsentralizasaun, desentralizasaun, tranzitóriu ba desentralizasaun nian. Portantu, funsaun prinsipál SEKOMS nian mak konsesaun, ezekusaun, koordenasaun no avaliasaun ba polítika komunikasaun sosiál ne'ebé define no aprova husi Konsellu Ministru. Aleinde ne'e, SEKOMS mós iha responsabilidade atu propoin polítika, elabora lejizlasaun no regulamentu sira ne'ebé nesesáriu ba área komunikasaun sosiál, no koordena dezamina informasaun kona-ba programa no asaun governu nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.